Oke telur, kita sudah sampai di lokasinya Nanda. Sudah mulai rame. Ini pedagangnya banyak. Di Tanggul Baturit, Nanda Audio Jember. Ini penontonnya sudah full kayaknya di depan. Kita langsung merapat ke depan aja. Penontonnya sudah mulai ramai ini sampai ke sini. Parkir sepeda 5.000. Hari terakhir nih lur, sekarang di acaranya Nanda Audio Jember. This is music from tanpa disc jockey. Kita langsung merapat ke depan sound system. This is music from tanpa disc jockey featuring Bangsa Official.